PSCR namlang PRO tumpen quality education awareness aputhak school along tin ka humri. BJP सरकार नंग चरी बॉम्ब पे नॉन अनिंगकन फो पार्डेट पुसिता अपर देहोरी सिंगनारा रोंग अलोंग कम्युनिटी पॉन मते अलांग तेंग पतांगुन एदे Amreng border committee hin pen patir pipon si jeri kindeng hem phumukrang auditorium hall along border mate aduya hoy puthak mekang Dehori Bopong Hansia Rong Medical Sub Center Nampinam Durpamandet. Samilangso Police Station ke parlo langlok sorong RAME School lo thanbang Manishwar Kalita Hempen School along Chedambo Mahutowar ebeng ingbuchok. Kardom nilibirta thanbang phisami hem phiteron pi aprang si Biswanath Karbi live ke langwera raddo anaphan Kardom pajeriglo Kardom tangte Pini Abirta lenon ang tonpen arjuponik sina Samilangso Police Station ke parlo langlok sorong RAME School lo thanbang Manishwar Kalita Hempen School along Chedambo Mahutowar ebeng ingbuchok Lakha Krepli Korkanthi MEC constituency ke parlo Samilangso Hawarmate Samilangso Police Station ke parlo langlok sorong RAME School lo thanbang Manishwar Kalita Hempen School along Antambo Mahut towar ebeng ingbochok Lason si kedam tang pai chik loni phai thom cap arni ada por phai ner cap rachite ma por pensi hempen nang barlo bonta kupi ko son pen loni Manishwar Kalita bang school a hemta lele detsi puthod ni phai thom cap ra isi arni a hematum la pen lo than rapet atum la pen lo charli klim so maratum pen chelangsi ritarle bom bang bom si arlong a thepa adung arlo banat kai phoa phangalong a motorcycle thekpon longlo Laso pen Samilangso Police Station Raikom Saikhia tumaphan Birta PC tong sekot pen ritarle basai dengpon lo bonta Piniar ni non puan ta kangbodet Manishwar Kalita aphan thekpon long lela Samilangso Thana ke parlo rong RA English ME School lo thanbang Manishwar Kalita ke damtang durmiar ni ada por phai nerkep apor rong RA School along lo ke thandam ji aphan ahem pen barlo sitame school ahem along lele detsi toware beng an ingbo ponde pusi ahem atum dogmoka thana la pen Samilangso Thana long lam hoi pi ponsi raikom sai khia tum ritar le ponsi thanbang Manishwar Kalita ke vek pon AS 5A sirkep F EC sirkep 5A hini mate AS09F 1902 abai ka bangke langlok so dunga longsi longpon lo sita amune da bangke longpon pedera jok bang si kenep kang hupon lo ne non amat ke raikom sai khia tum sita mi pang thek pon thek thedera jok ritar le pon bomlang ke da staff ta pom la penil tum da alang li finish ta pang bong da thang ka chilang selet la son da le pin aprang ka da sen anajer ke ding pela son khotana ne ko pin tala bang so school long alang li non kisungi powek Kulita sar alang li ningkan kwan lo dak na juan alang li ke 2005 ani kan tar se alang li dak na ten non banang le tum long staff ke bang kwanik ne nim tum non ke bang thom ke bahini ke ave da son no ma kulita phana long le lo ko so kia bang ta ani deputation kon le lo lasini tum non ke bang chok lo ko pu non teaching kan bang chok se Angkala bang so kulita sar bang ko pia subject si dak teaching ik bom na alang li ke semester en la penes English ta en pen math talang li la pusi jerap chitu se alang li tenang le tum lai staff ang bong pen alang li phan kiri dunjia phan ka chisik dum nil tum ta la sika chisik dolo non mi thia bang ta ne ha dikhu pini de report am ju het sar ta masini tum ta ko non la class non ta ko we ching wa chu bom ko se ko to bisa da la kania to ki phan ta non khana lam sin la ni ta pa ko plan tangda alang li phan ko pipo se dak thana ke khang ik chek la se alang li phan ke khang che ka bang ke ni tum ga chini bang ke ne alang li last ke kol alang li bila ta pha ama nge staff jan ke kai mata nil tume kado ka we beta chala mu khachi en nang ber mate class dai ma dam de ma pulang ka dog dan dam lo dog sa pen wang bom se kun kol lo bajine kebra chiti ma po sa so kulita abang na thak re bang ke ni dog ka biu si long si yang thu thai bom lang yang thu thai de ti wang po la tan man se ke alang ni bang class wang jui lo
Ane school arts la school por parjet anta alang di bang li de. Ke komentar ni sila tok bisang ho phana bang ke la police tum che parisi pon Police tum ngari sipon bang itu mi nil tum amu la kulita pantiri ben dampak lo amang la gari long lok pen amang thana pondet lo nge solo kon nil tum katu kawi staf anta dun lap lo thana ama sila so hut pen man ke hada katu statement en lo so man ke kanya phang ke dun nang nilang ning be ju sang tha pina ada prang le nang chen thunot ko sipuri nang kudun tak te lang le tum kal biang long arat atum phan ke pachini ji kangtung ba message ke piji kangtung ko pila nang le tuma hin tan aso kang bodet aputhak laso kang bodet abang ke asong tin tum phanta je nil tum ke matha ateng bang ke Karbi Anglong Then Thakhat Pen Mizoram Hanse Report Biswanath Karbi Live. Tangte nona duntu Abirta le nonang ton pen arjuponik tha. KSAR namlang pia ro tumpen quality education awareness aputhak school along tin ka humri. Lakhain koi rapli Deopani MEC constituency ke parlo athak arnam lang pi mate upper Deopani along Karbi Students Association atumpen ka humri dam. Sonsi Anilson Teron Meipu KSA Arnam Langpi branch Soron Teron Kongchun Bank Borchinthong Teron Financial Secretary John Lekthe Publicity Secretary Anparta Arisang Ho Tumcherap Chitodunsi Moikang LP English School Lapen Longkirong PLP English School along Kiduki Sungapu Thak School Managing Committee Lapen Local Guardian atum Arsik Krung alam Chingwai Ching Saipon Aduntu Moikang LP English School along Kiduki Sungapu Thak School Managing Committee Meipu Biren Lekthe Lapen Local Guardian atum pen kachuning lipon Prabjan pen Thanbang inud nang toivek nangji Thanbang kadure de rajok inudari so phansi part time paklempon bo Anparta midday meals kitun kidang ahem kijunalang barpi bar so ahem so hei hui Prabjan pen nang silam pinangji puse alang litum pen hangpon padu Kardom Chorobar Pig Law Pini that news life to milituma along ang kahumri pod nili aprang si news life to pankorwang to teacher lo asia hok pet abang ke nilitum lo charlie song pen ke nilitum wangbom pen pini ladak ang dengan sanang lelo asiki partang long si tamin nilitum central pen ke patik pon ateng pen mare team Karbi ang long pen ke patik pon ateng pen quality education nang chipa puthak nilitum along tin school long tamin tu humri lo asi pini lithot tamin nilitum ladak lo charlie asong arnam lang pi aro penilitum humri si pini ladak moikang lek help school along stamini tumang lelo tapi ladak pini nang chetong dun LP teacher ake hai besang hu tamidolo lapen SMC lekte sang ho ke hai tamidolo lapen kapre rong sar pen chenglok nilitum wang rapela jer pojir pis na medolo na chetong dun lo la sil ladak abang ke nilitum report along abang ke lason lo pinaan kasiksa ka bang ladak thek pon lo athe ladak school along stami pinaan kahing no infrastructure mukha mioi lapen kitchen along stami ladak lahai facility bang dak ave pina son si thek pon lo lapen hala boundary wall lahai long stami ke patang te lahai stami thek long la sinilitum lahai kavi pen nilitum matha sinilitum along tinitum humri lo lapen kavi to thula pinaan la anung alom stami non repairing nangji lahaya puthak stami dak ke klempo nangji do la se lahaya mukha long bangke nilitum ladak humri si mate aku media long aku nilitum pichini pon thukang tunga bangke non kido bom la em ake hai stami ladak na humri thu pen aku la so moikang lekhel piskolo na humri ladak kave nai adim mate ko pisi ki nangji lahaya long alang li na humri sonte mi parchi pusinitum lo charlie asong ban stami nilitum chuning ripon tu LP school long presiden lo asidang itu moi kang LP school along itu ke siksak kadure ba sumar komre moi sa sinon la kesi ahin pendak nang humri sini tum lah report anta than dun lo aselang tu nang bor iru po kusi lamcak nang pitikang ni tum la moi kang LP school la pen sing lekhe arong arat kado ko bi anda tuman ninga klok ma choro dun lo non kenang sod bang ani tumla teacher bang ke ekdom headmaster bang immediate pina bang bo hi tum dak kenang sod lo ta sinoni mani sila sar edak em Deopani ami si telenga sar ri bang tanil tum an phan teacher bang e demand pidun lo je
rongbong kathar supula Agustin kathar fancy dak headmaster non amat ten farsi dak ban pen school pamiseni fan pen fan mukhanang ale tangka hai ulai fan samini tum alang li fansi chong hong prong lo je dak bang lo pulute bank account lo stamini tum men chilar fancy dak non ni tum kidubom la assistant mohon besar sami alang li sami chong hong lo je headmaster long si bang pute la hayap khana puthak sami ulai si hai fir kangram la pen la hai kitchen ka do ka bi ka siksak pen suki tibul bench desk la hai sami tum la 10,000 la so grand nangale pot ulai sini tum la hai managing committee tum pen ni mali tum pen korti injir hai ka do wi pen chingbai sini tum claim pon pu pusi alang li phansi chong hong prong lo asi non ni tum ki siksak nei ge la han lo je koson lo non la student ka vi assistant ga la son lo je school long sam bi pangdeng de class 1 pen class 5 an ke ilong wesi irum wesi kipado system man de lo a hemang thowang lo la angbong pangdeng de posi class 1 man ki than hu sami hat class 5 class 4 class 3 jun sami la class 1 man ki than ba UKE tu man ki than hu sami alang tu man ki than si urun prong ti po tada ka bang ke knowledge bang avidet po avidet lo ason sinon develop bang ka avidet lo school ki pa phi hup tangde total number of enrollment jini ma enrollment non ni tum bang ke bang 3 ni belo ene ke dak bang 3 choksi ba bang koi ana student do sitami dak kosan ma ke thik thip na jok a class bangke kon lo dake a class non bang ke 5 an do 5 an class 5 bang bahini lo tangte ladak teacher bang an tolo teacher bang non bang ke headmaster belo la assistant la alang li si invet un e po asupo han chiwan si alang tum bahani si bor i lo sitami alang tum sitami an ke bor i sami un edelo sinon bang headmaster bang nangji la so school establish kon ani kon lo 1978 malage 44 years lo la so school long facility ko pp ke do pp ka ve na ri than pon gi ma da non malage facility bang ke ni tumla lang ke ju na tho ring do lo la pen solar da nang pi motor problem man non lang bang la ni mali tum kitchen la tu hanan ki tun bang lang mang sik sak chet non ni tum bench table desk la hai ta avidel lo themala khirki hi nola ma si sumari ni bhani lut po kisuman tum lal hai tangte ladak headmaster ka vening kan pen lo kan pli follow alom bang po chen farju non la chiklon joni da bang le hai la ring ben la re man pakang kang man ke dam jui lo barti ba so ko chiti hem ke done bene barpi barso chiti hem do lang ka vi join ni le Karbi Anglong Chapralang Sopen Augustine Rongpha Report Biswanath Karbi Live. Tangte nona duntu Abirta le nonang tonpen arjuponik tha. BJP Sarkar nang chari bom pen non aningkan pho pardet pusita upper dehori singnara rong along community pon mate alang teng patangun ede. Upper dehori singnara rong aradaphan isi warsai ke miang thek radaphan MAC Richard Tok bipen community pon mate fisheries kerap job card warsai pipon lo bon sita patang pon pede. Kedam tang ningkan pho parivartan sarkar chari de phit pusitami upper dehori singnara rong along community pon mate fisheries isi avar saike me pipon lasonsi duarbagori constituency ke parlo lakha inquire truck upper dehori singnara rong arada phan sarkar ben isi var saike me aphan mate rada khia dat pupache birti nang pojok MAC Richard Tok bi mate MAC asai khibom penon ningkan surihini ra inquire hini arni anke ningkan pho chok tanglo bonda la so fisheries la ke job card pen asai si aningkan acheklo klempon lo sitame ningkan phochok de ta ke tangang thekali si habit mate nam pieson sinang cheman tanglo isi warsai ke me rat akenang do pojok si mesen warsai MAC afan pen kerap pilo bonta thekedar tum tangka ke chopanglim akele kilit peka jok patang thek the sinon puta param su kacheman Karbi Anglong Kaziranga pen Rovelson Rongpi Report Biswanath Karbi Live. Tangte nona duntu Abirta le nonang ton pen arjuponik tha. Amring Border Committee hin pen patir pipon si jiri kindeng hempu mukrang auditorium hall along border mate aduya hoy puthak mekangni.
Lakha Sirkep Amreng Constituency arlo jirikindeng hempu mukrang auditorium hall along Amreng Border Committee hin pen patir bipon si arsik jit pen border mate aduya hoya puthak chingwai chingsai padupon lason sila bang so melong inglong phoke se atum sitami chitongdun Non malom Karbi anglong lapen Meghalaya angbong longlia lam ki pen penang antarbo saya sonsi dolo sonsi Meghalaya asor Karbi anglong longli arlo penang ki thi pura kabor ipon lok alam penang anklang Kedam tangarni Karbi anglong alongle arlo nang ke dodun achomang mate akhasia khayatum Meghalaya CM Conrad ke sangma phan pinpura loke pajir dama hutsitami pinpura lo along ke jongdam lake nituma phan kai ke tanang ke choklok lapen do ana saita choklem dun longde lapen sarkar penta ajada saita nang pipon pe lapen kai ke tanang ke chenek lok puta pinpura lo along jongpon bon sitami hada ke dovek lar se teranga hin pen kaning je pona tengke lahai ke pacho bai thek tiklo lapen nituma phan lam nang ka chor toklo lahai nang ki puke nitum che chakun e lapen nitum arjuing tungte nituma lang tuma phan hadak ajara son le klem sita kham khe dunde lasi non ki bang ji chitia cheklo ni phai trok arni nilitum kse ACA lapen ham phanga songa tuma hin pen patir pi ponsi give and take policy aputhak hadak ara do an chingrum si sodak pen ka che songa sai deng ponji pusi pherang kya theng no than pachini pon warlong ladak jirikindeng cuma tidak Amreng constituency ke paru ladak border jirok tok amai tumpen labang so amai na ke phapon pot lapen ke Pini si akero ping tung ladak Pini bang ke song nitum Karbi no charlia song kasame kadu ka benang pangrum lo lapen bang ke party same kadu ka be political party tu phana ka pangrum pon lake isi unity yang thek lo lasi labang so song pen ke claim ke dami jitu ke damtang resolution kiri pon lamrai kiri pon lapen alang tum kengkam ka chior an sitami iltum Karbi anglong along rika cerai kom ye phan isi mesen ang thek sinil tum long pola li suri akero pilo lapen bang ke non Pini kacerai pon jitu ke wangi ni phai truck September 6 arni halabang so akache song long sa milutum Karbi lo charlia song pen bang ke un anja kong do ana bang ke nitum alang litum long chekto dun po lasi nilila bang so media hin pen just semet pet ilit duma along non nakapasik sak war la khasia korte tum hani si message ki pikang tum bang ke lalo Lidum history la chipur pusta me border demarcation la ke hula so hat teng dolo la pen ke non etum langdam bulotang te ke ong dung khasi tum ke non afisi Karbiang long nang ke wang lo komane hidi nang ke chunam dun komane long le nang ke nam dun besi wang bom lo asi alang litum la dak ke mesen nang ke theklong besi alang litum ke wang lo something benefit ke dohan si wang lo they are coming to settle in our west Karbiang long they are not occupy our Karbiang long asi lason non bangalang tum political influence pen political alia phan pen lason agenda ke ban pen give and take tang ho Pini long le na ke pet tang ho la haya bang ke la ke khaye suang bong kachar bo ya lam lo lasi nili ladak pen ethelam Meghalaya arada phan pachini kang tung bangala lo Meghalaya long ki ong dung a revenue konat pen lo ke le haladak business konat pen si ke plang ilo polotang te itum west Karbiang long mate itum Karbiang long pen contribution thepik labang so contribution ke kopio poloma nilitum alang litum han korte mutiason kache kam si Pini arnias tame dak be habe parna ke claim an sitame hanso pen chenglok jharu pen chenglok thengpi thengprang kadu ka bechna me longle ladak arlong sangti same lapu pen ke pondo pik litum freely sialang tumhan accept lo dak bozar daru tami alang litum naki bidun gari jeng toy jeng Pini arnia tami litum kapasik sakabe kopi poloma litum alang litum bhat methang korte buson litum kang hon polo bons tami non kache theklong bang ke litum Karbia arada tum alang litum han tochar ka kuri Karbiang lo ton mas council pen kelang ponrem mate ke koi pon pulason akoi nang ki pike lake alang tumsi ilitum khanaka chort tuklo lasik nang chini non Karbia tum ke kilu kali ning kiding chot sitami abisi lo polotan ni tum make prang lo polotan ni tum han jok tanang khangon e ba penang li tum si kaluk soni pusi ni lil bang so media hin sane Meghalaya ra tum han pachini pon Karbi anglong jirikindeng pen plenty crow report Biswanath Karbi live Tangte nona dungthua Abirta le nonang ton pen arjuponik tha Upper Dehori bo phonghan siarong medical sub center nampi namdur pamandet Medical sub center asai kam laki rada tumke soki un e ahut dowai imu ingprime hongki pi ponji aphansi sarkar hin pen pathik pon la swateng pen Karbi anglong arlo atoga noa habara long rada tum joy ke pen sega chelang long ji aphan pura along medical sub center kimrang pon
lason si lakha ing koira trok Duarbagori constituency ke parlo upper dehori wo phonghan se arong along ki kim gerang tang medical sub center ahem nonputa kangpu pedera jog habid hembansi pamande Karbi anglong atok anu medical sub center ahem kimrang penthangna damo ke pamang lidera sonsi Duarbagori constituency ke parlo upper dehori wo phonghan se arong along kedam tang penang ananing kan pen rada phanma thasi medical sub center 1 pilo lapen kim ta kim ponlo lapen bangso hem ki kim pen jok adungarai ke do aradatum aning karong so kai ke amata dolo athe bangso medical sub center along keso kiun e ahut imu bak dowai long pon popusi ning che parong pon bonta ke dam dang ningkan suri hini ra kres recap aningkan upper dehori wo phonghan se arong along rong aradatum se gachelang ke joy keji aphan pura sarkar ben ke mission se gachelang ahem ki kim kerang patang pilo lapen rong kre si aradatum ajo phirlo dowai chonam joy ke popu aning che parong pon ring tilo bonta laso medical sub center ki kim kerang ke patang ningkan sir ke pleng dara phitta kangpu pipe dera jok habit hembansi pamandetlo lasi bangso medical sub center ahem ki kim pike alona phansinang ki kim pima mate sarkar atangka ke pana hok jia phansi ki kimma mate rada phan se ke bachilang jia war saya phansi ki kim pima pusi hadak arada tum pen pachini pon lasinon ke dobom em surja rong phara hin pen lahaya puthak langponra rad ale ke longjia phan puthot pareng ponthua sonte rada phan ali longji lapen local mac mate em richard tok visita mila bangso puthak along kachelang dunjia phan hadak rong arada tum pen kachuning dipadopon Karbi anglong kaziranga pen Rovelson rongpi report Biswanath Karbi live Tangte Pini Abirta laan pen sikang ton pon iglo la sikado kawe phanta kurwang thu la pen do me thakmi